Hello, nabonun. Jan pha, tunia ina kihoulim khom diu chu. A news vang hi chu ana sot lheh tan na. Sot lheh jongle tuni hin iga seinom u, iga kihoulim khom diu a kadei chu. Ukhrul langa hi umdan hi Pangal hoi mi so, Pangal gollhang ti taute. Amaho mi 20 tobang hi, GKF Kohom na. Kisei minthang mama jeng hi in chu chu ve a chu. Ana kalson u le. Ahile cha chu boina hung soh in, boina hung soh chu laiya, ipi ham, Ukeng ni ho chun ahin vokha uvin na. Ahin ha vo a vo dan hin serious a ta ngom in, chuban le, ipi ham, cho jouse chu Meitei te hin troll ahin bol kit uvin. Meitei te hin, cho hi Kuki te khutnung ahin, Kuki ten Meitei Pangal ho mi 20 lang hi avo uvin, ati a, ahilou, ahilou a hi social media lah a hihen lang hoilai lah a hung le ana the thang u hiuvin na. Meitei ho hin, eiho hi milong, ipi ham, phung jouse hi toh, Tatu te ding, kinahsah te ding, Kuki te hi mi jouse toh, kiboisah ding ti a lunggel anei jing u. Chuban le alungsung vang atup tenten u ajeh chu. Tulai gal kap thei lou phat na amahon, jou le nanga social media hihen lang ahilou le hoilai hijongle amaho hin meithal a kap pho to louvin, athu ala hi eikap pho hitan na. Chong hin ana het soh kei ding katahsan ten. Koimacha angol long i um tapouvin, koimacha, ipi ti diham, thu helou ong kium talou hin. Cho hi, hoitah in gel leu chun. Nahon jong, nakigel doh diu, nahet doh thei ding u ahitauvin na. Cho hi, ipi dinga min hitobanga hi, ihilou nauva jong, eingoh thei u ham. Ipi dinga hitobanga hi, Meitei ten ichung uva hi, hitana atoh jing u ham ti, hin nana het soh kei ding katahsan in. Seilouvin jong ihe soh kei uvin na. Ipi dinga Kuki te hi misin mo pen, mi noise pen, ihiu ham iti ahile. Ima jouse hi, ga kisei le, angai, nangai jong nangai ma diu hiuvin na. Lamkai pha, lamkai hoi, inei lou jeh uva. Tuni chan a hi, Kuki chate hi, igenthei nau a kibelap jingin, igenthei nau a kona ithoudoh thei tapouvin. Cho hi igel a le pona umtah ahin na. Cho jouse, amipi ngoh thei hipon, amipi hitalouvin tua hi ga kiti lamkai pha, Pathen he ahilou le, nampi a dinga kipedoh lamkai pha inei lou jeh uva hi, hitobanga mi noise ahilou le, mi musit te ho hi, tuni chan geiya Kuki chate ichang jing uvin, ichan nalai hiuvin na. Meitei ten jong aphat seh a hi eiho hi suhminset ding ahilou le, mi lah hi eijoh jing ding tia hi, amahon plan agon jing hiuvin. Chua hi, Kuki te chungin hitobangin sei ma lamkai lang hon jong thu sei pon tin, ahung sei ta jongle, tulai sum thahatna hin, sum in jo le la nei poi, sum in tohmo anei poi, sum in kisuthip tante lamkai lang a thutah sei ding mong le, tia hi, amaho hi, sum a hi mi adoi tho hin na, tua ga kisei le, ihe long het soh kei ding hin. Tulai hi ga kiti le, thutah sei chu koimacha mu nom kichang lou, koimachan thutah asei chu mu nom lou. Min ama dinga thutah asei a le, lunghan ahilou le, chupa chu itobanga bol diham, itobanga thaimang diham, ti lampi bou igon. Ahile chu jouse jeh a jong hi, inam sung uva jong ahina di bang tah a che jou lou, tua ga kiti, ga sei kit leu hen. Tua sum tamtah pi hung nante. Ahile, achang di dol ho kichang jou talou, achang lou di ho cha cha chang kit nalai hi. Chu jouse chu, koi khuna iti chang ham, amipi hung chan den te le, 1% ham, 2% ham bou hung kichang jou. Adang sese chu, milen milal ho hi tah tah ahilou le, hoi ipi ho hi tah tah. Chu ho chu aneh amo a sese chu, mipi hung kichang nalai hin na. Tabang hi iti ba, Pathen in eiho nam hi eihin dopsang diu ham, eidopsang naisin lou ding hi hetsa ahi na. Hiche ban le, UT itiuvin, abul tila UT ithum thum in, UT isamun, rally ichiuvin, ale chu ho jouse chu panna bei, panna um talou ahin na. Center in jong asei tan, Amit Shah in jong asei tan, Manipur hi keh thei lou ding, Manipur a state chom um thei lou ding, chuban le imacha um thei lou ding ahi tia hung hoitah a India government in jong abon a asei chet hitauvin na. Tuchung hi eiho dinga SA hen lang, UT hen lang hijongle, tuchung hi chance lenpen nei ihiuvin. Chu jouse chu ilhaso tauvin. Tua hi, hiche hi imu kit ding vang hi, itu icha khangin um mong le kimu talou hel ding ahi, kati ngam e ken. Ajeh chu tu phat hi, aphat laitah ahin na, aphat jouse hi ikilhaso u hitan. Nangho jong nahesoh kei tauvin, chu chu seilouvin, nahesoh kei tauvin. Tunung tuban le USA hen lang UT hen lang koimacha sei ngam kium talou ding ahin na. Chu hi, ipi jeh ham, ahilou le ipi jeh a tobang ho hi imu thei lou ham ti jong, aneo pen, khohelou pen kidong le ahet soh kei ding, asei chen soh kei ding ahin na. Chu hi, bulin jong kasei tan. Kuki te a dinga hi Mosi tobang lam, eilamkai thei um nailou ahi jeh uvin, imacha ichang thei bouve ti chu. Tuni ga kihoulim nau chan chu hin tin. Cha chun kasei khel um in tin, kasei khel um in Pathen min in kangaidam ding deisah talou jeh ahi, kasei ahin. Cha chun ana ngaima u nom maithei u, chuban le ana jada u nom maithei u hin. Chu jouse chu ajada um nom kha u long ta jong le, lungset tah in ngaidam kahin thum e. Thil hi apha ding behseh a deina jal a kahin sei ahi na. Ahijongle, hichan chu ka video semdoh thei chan chu dan tin. Phat dang kit dan video van ana kimuto khom ta, chuban le ka channel hi subscribe nailou ho jong lungset tah in like, share, subscribe jong neina bolpeh dingin kitem e. Ahijongle, nabon in damsel tauvin o.